hana seumbahyang bahaya rayeuk. Pakon bahaya rayeuk? Nyang peurtama, ureuëng nyan hana rôh dalam jaminan Allah. Donya dan akhirat hana geujamin lé Allah. Masalah keuamanan, masalah keuteunangan, meunyoe raseuki geubri, nyoe bék dakwa lom. Nyan meunyoe lagée droen peugah, biya nyan salah haba droen, pakon awak hana seumayang peumudah-mudah raseuki, le jih nyang geutanyoe. Memang nyoe meunan ku. Tanyoe pakon di raseuki, gara-gara teungoh awak nyan mita, tanyoe ka taseumayang, ka tapiôh siat. Ijih na piôh-piôh mita teubiet-teubiet. Bahkan awak hana taeu, ata-ata geutanyoe ijok jih. Meunan keujadian. Ha, ureuëng hana seumbahyang, nyai geuh nyan hana jaminan keuteunangan. Kenapa? Dia dengan terang-terangan lari daripada aturan Allah. Siapa manusia yang lari daripada aturan Allah? Nyang phon ureuëng hana seumayang. Pakon hana seumayang? Karena hana geujak beuet. Berarti ureuëng hana geujak beuet nyoe, ureuëng nyang hantueng aturan Allah, meuiman bak babah Allah. Peurintah Allah Taala hana peubuet, mangkon han tatu'oh deungoe ku. Ipeugah lé jih, "Ikah teuh ma keuh?" "Nyan ma lôn." "Ma meunyoe nyan ma keuh, pakon ka teunak teuh uroe?" "Sigoe-goe teuh kungieng kon ma lôn. Ilôn meunyoe ka beungéh, kuma-ma ku kuteunak." Nyan sama dengan teungku na nyang salah. Di mana salahnya? Hanya mereka-mereka lah yang tahu, tanyoe hana teuteumpat. Nyoe tanyoe malam nyoe tapeugét peringatan Maulid Nabi. Ubé raya meutuléh pamflet umat. Tabligh, berbicara, menyampaikan tentang kelahiran Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahé nyang sepakat geutanyoe. Dum tagleng tenda, padum boh rubah leumo, padum boh kuah beulangong bunoe geutanyoe peumasak. Tabagi sama rata, serentak, semarak. Untuk taperayakan Maulid Rasulillah, kelahiran Nabi. Adakah kita mengerti apa saja yang terlahirkan dengan sebab kelahiran Nabi Muhammad? Nabi Muhammad lahé, tapatéh. Nyang meuri meulanggeh deungon até geutanyoe. Ata nyang geusampaikan lé Rasulullah. Hana mungken, Teungku, Allah Taala geujak ciptakan meunyoe sunyi daripada faedah. Tanyoe mantong manusia biasa geupeuna lé Allah Taala na hikmah. Peue hikmah geupeuna jén ngon manusia? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku jadikan kalian dalam dunia, semoga kalian mau beribadah. Siapa kalian? Jén ngon manusia geupeuna lé Allah Taala. Fungsi kedatangan kita ke dunia untuk beribadah. Jangan engkau gagalkan rencanamu. Rencana jak keunoe jak ibadat. Oh watée trok keunoe, ka laén tabiat. Tapeugah tajak mita amalan, dudoe ka talakukan kemaksiatan. Tapeugah tajak mita syeuruga, dudoe ka laloe tanyoe ngon donya. Jangan sampai duniamu menghilangkan rencana dasarmu. Tanyoe rencana jak keunoe Teungku ka jak mita nuraka, kon jak mita nuraka Allah. Rot tajak keunoe dunia, taneuk jak cok syeuruga Allah. Inoe donya nyoe Teungku jak cok syeuruga lé Allah. Ureuëng-ureuëng nyang ka lahé keunoe donya na jatah tamong syeuruga, na jatah tamong nuraka. Syurga dan neraka itu ada di sini. Kamu memilih yang mana? Mana yang kamu pilih? Geutanyoe na akal. Kenapa Allah Taala memberi akal? Karena Allah Taala tidak pernah memaksa. Demokrasi. Silahkan memilih. Meunyoe tanyoe tapiléh umat Nabi Muhammad, kenapa kamu berbuat sesuatu yang tidak diajari oleh Rasulullah? Nabi hana pernah geuajari tanyoe untuk meupaké. Nabi hana pernah, hana geuajari geutanyoe untuk dendam. Nabi hana geupeurunoe geutanyoe untuk balah keujahatan. Nyang neupeurunoe lé Nabi, "Ahsin ila man yasu'uka." Ada orang menyakitimu, balaskan dia dengan kebaikanmu. Meunyoe tabalah brok deungon brok, nyan kon ata geutanyoe, kon ata gob. Nyang ata Nabi Muhammad, lahé Nabi na nyang geupeulahé lé Allah. Kenapa Allah Taala mendatangkan Nabi Muhammad? Karena ada soalan, persoalan yang ingin, nyang neukeuheundak lé Allah untuk geuyue peuleumah bak geutanyoe hamba nyang ka lheueh geupeuna lé Allah. Lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watée. Lahé Nabi Muhammad, lahé aturan nikah dan taleuek. Lahé Nabi Muhammad, lahé aturan muamalah, lahé aturan mubasyarah, lahé aturan bermujahadah dengan Allah. Lahé Nabi Muhammad, lahé aturan puasa. Lahé Nabi Muhammad, lahé aturan nyang geukheun basyira wa nadhira ataupun amar ma'ruf nahi mungkar. Geutanyoe malam nyoe tapeugét Maulid Nabi. Tetapi kenapa kita alergi dengan yang dibawa oleh Rasulullah? Nyoe Teungku gura keuh. Tapeugah tanyoe janggal. Tanyoe umat Nabi Muhammad. Tapi buet Nabi yue han taték. Tapeugah tameunabi ngon Nabi. Watée geuyue lé Nabi han tapeuték. Tanyoe umat Nabi Muhammad, Nabi geupeugah geuyue seumayang, rayeuk ancaman keu ureuëng hana seumayang. Ubena resiko keu ureuëng hana seumayang. Donya akhirat meubalang. Nyang paleng sakét uroe kiamat nyoe. Meunyoe lam donya nyoe mungken lah na pat talakée-lakée tulông adak brok-brok akai ka hana seumayang. Na awak tulông. Geubri lé Allah. Tapi beureukat keuteunangan hana bak ureuëng peubuet maksiat. Yang ada bagi orang berbuat maksiat hanya kegundahan dan kekecewaan selalu dia dapat sepanjang zaman berada dalam dunia. Rezeki geubri, adak hana seumayang geubri. Pakon geubri? Karena ka geumeujanji lé Allah, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Taala han ingkar janji ka lagée geutanyoe. Geutanyoe sigoe ipeungeut han teutem jok lé. Allah Taala teutap geujok. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Siapa pun kamu, bagaimanapun bentukmu, di mana pun tempat tinggalmu, kalau kamu itu makhluk Allah, tetap rezekimu sudah ada dalam tanggungan Allah. Apa yang engkau gundahkan? Apa yang engkau risaukan? Kenapa dan kenapa kamu belum mendapatkan ketenangan? Beuh peue tajak tanyong ilée Teungku. Meunyoe lagée nyoe nanggroe laju-laju, nyoe ukeue peue tapajoh? Geujaweueb lé ureuëng jameun, ka pajoh kalimah. Artinya ka ingat keu Allah. Ya, ka. إن الله وملائكته يصلون على